زولن سوفيس ون سوفيس كنت سري ذاكيني سكتي زوزو عندها اوني داويغ لا روفي دو براس عين دوين يغمس لدغا البوتور اكو كومبيتيسيون غاف لا جي اس كان ذي الصبحيتا كي ميدفون الصبحيتا كيني بلا شك ذا لو بوتور السكين هذه نز اكنو ينزرا وقبل مره اشوف على خطر يبيد والن دوما فرانك دوما سلغما يقدم لاجيس كان يبيد ذا شي دينا ذي لاشين الهدف يبيد سانتيز عند فرانك دوما يغلي غاف شريف الملال وسيجي وارا يعطس الحوايج دي بوين غافايا كينيا اكاد سوالي مذاكينيا دوما كونتر اتاك ملال امونتي il ne connaît rien au football على حساب فرانك دومان يتسواليم هكذا كيني نتسال شريف ملال اسمي خدمن الوحيد il ne connaît rien au foot وذي غني يرناد pour lui mon bilan est négatif car j'ai perdu des matchs وإن dernier c'est ma femme qui m'a annoncé que j'étais viré Chérif Mellal m'avait demandé de gagner 3 titres en une saison. Et dernier, je ne reviendrai pas à la GSK, bien entendu, tant qu'il est président. Oui, dernier, je n'ai libéré ni Ben Algia ni Boukhanchouch. Si Ben Youssef avait été honnête, je l'aurais sauvé. Je voulais Bedran, mais rien n'a été fait. دونك هذا ذا شو يدي بوين ماشي حاجه يدي بوين داخل بيان سور دو باج يسخر من لو بوتور فرانك دوما كتسواليم دوما ملل امونتي je n'ai reçu dernier بويد غافي دريم ني سايني تسالسي لا جي اس كا je n'ai reçu que la moitié de mon argent وين داكني يزمل الحال يزمل الحال هذه يروح على فيفا مي بور لو مومون هناك j'ai pris moins que 6 mois d'indemnité هناك اكدت الدولي مداكي on s'est mis d'accord sur la moitié mais je n'ai rien pour le moment perçu que la moitié de la moitié je rappelle 56 jours de retard et j'ai le droit d'aller à la FAF ou à la FIFA, mais je ne vais pas le faire. J'ai parlé avec mon avocat. Je vais voir ce qui va se passer. Je lance un appel à Mellel, respecter le deal qui a été écrit et on se quittera, bon ami. Logiquement, il me reste 1 an de contrat, mais j'ai accepté de prendre moins de 6 mois. Je voulais accélérer la procédure et que chacun parte de son côté. Et les sous-titres il me virait par le téléphone, m'a fait mal. Voilà, attache les sous-titres la vidéo je ne connaissais pas la GSK avant mon arrivée. J'avais pour mission de faire progresser les jeunes et jouer une Coupe d'Afrique dans 3 ans. En Allemagne, je me demandais ce que je faisais dans cette équipe jusqu'à la trêve j'ai toujours demandé aux joueurs d'oublier les résultats اكيد نقراو نكونين نبغى هذا لاعبا وخلاص هذا لاعبا من المربح العسلامه ما خسرن العسلامه من الماتش كليرمون signifié que le bilan n'était pas positif الوقت اللي la GSK en deuxième position il m'avait demandé de gagner le championnat et la Coupe d'Algérie et la Ligue des champions africaine. Oui, les objectifs spécifiques chez Mellel. J'avais donné mon accord sur quelques joueurs à l'image de Bedran. Ma femme m'a annoncé que j'étais viré. Si Mellel voulait me limoger, il n'a qu'à le faire sans rajouter des choses. J'ai été harcelé pendant 2 mois par des inconnus à la sève Franck Dumas. J'aime bien Shrif, mais ils m'ont c'est grave comme accusation. Il ne connaît rien au football d'Arni Dakini. C'est un fan, le premier fan de la GSK. Voilà, il agit comme un vrai fan de cette équipe. Mais quand je dis il connaît,
Je parle d'un point de vue spécifique et non pas général. Il a envie que la GSK fasse quelque chose de bien, mais il ne laisse pas son équipe grandir. Lorsque j'étais en France, j'ai appris qu'il a été invité chez vous et qu'il m'avait cité. Du coup, j'ai décidé de réagir et répondre ضايفين يديروا أرداكيني الهداف باش دياوي أول غاف شريف ملال يا j'ai pris moins de 6 mois d'indemnité نهضرت فلاس me virer par téléphone m'a fait mal. J'ai refusé le STIF, l'USST et l'USMAN. Et une dernière, pendant même l'équipe A et olympique, je suis quelqu'un qui aime les défis. Voilà, وكاين نهضر في دوال نكونين ناس même l'équipe nationale زمرت تسوي فرانك دوما c'est un très bon entraîneur, un entraîneur magnifique. Malheureusement يروح لا جي اس كان بون ثورة إلا فلود نسكل فلاس هذه السالي l'équipe. J'apprécie Rahou et je le voulais avec moi au Kaba. Je n'ai pas libéré Ben Al-Jia et Bouchanchouch. Il n'a de la preuve أخلي نتمساوال في التليفون ونسعر كنا نخيل في غيرنا. إنك تيزي Walin a payé cash son expulsion contre le NAD. Tant que Mellal est là, je ne reviendrai jamais. Je voulais transférer chez un médecin de France qui avait un contact en France, à Metz plus précisément, puis je connais quelqu'un là-bas. Avant mon départ, il a été transféré en Tunisie. C'est un excellent joueur. Je n'ai jamais dit que Chouchi était un mauvais gardien. Tu l'as dit, le Kaba. سي بن يوسف ولكن يند باللي شوشي يصوض يحارصيت امي سينا الناس قالت تروح هاك الشيء روح هاك كينيا الور تورا وخرنت ديكوفريد كتسولي من ذاك كيني داغني سي بن يوسف تاعو الناس جلو سوفي ما كيداش يلعبني لا جي اس كا معنا وتستخدمنا راطاس ما كيداش اي لون دي ميور بروغريسيون كون ا يو دورون لاني La synthèse qui métier de voilà le confrère la synthèse de S Fellex sur la base l'émission et خدم الهداف يغلي donc voilà des choux et des bouts غاف لا جي اس كا الهداف le buteur دلالي غتصغر ملاطي اين ثاكين بلا شك شريف من اللي معتا ديال فيا وديرني يبغي يغني غف صالحي وكيلا يبغى يروح ويحس لما نستورا فوالا يحس هذا يقيم دي لا جي اس كان يبغى يروح ذي في اشحال هيكيني ويرزارا باش يخدم لي زونطرينمون ويا الاخبار كيني بغيت ويا الكومبيتيسيون ينك صالحي réclame sa libération. Mellal, il n'est pas bien moralement, il finira par revenir. Donc voilà, les changements de Velud contre Aïn Mlila, Bembo, Zardan, Bellaili et Bounoua titulaire. Un regroupement à Wadaïsi pour se refaire une santé. L'hôtel ذي هنا ذي الوداعيسي ذينا يدوكنا كوثي إلى عبن الله جيسكا باش البريبارين في مليليث كونتر عين مليلة نيتجو دين صراجو نسا بالك يخدم يروفونش في لا جي اس كا باسكو لا جي اس كا فوالا. Donc voilà les titres du compétition. Les supporters exigent que Souelim exige des noms au mercato, voilà, des entretiens individuels. Donc يكون كيني تغزو تديزكن ذي الوداعسي تشوفني سندا نزار شريف ملال ولا يهضر يسن لولتيم سيونس تخدم ذي ثمن بنار اعزوغن لونطرينمون الساكي تمدي ثاكيني ذي اعزوغن كنا نتيرساتين نعم كيسخارن وديغني لولتيم سيونس ازكا قلنا له منزول نوفمبر داكيني دي تيزوزو ومن بعد ديبار الجي لابريميدي تمدي بوس ادرزون دونك غار الجزائر عندها هاد مليلة داعين مليلة هكا سواليم ذاكيني بوند غاف صالحي ا دوموندي سا ليطاب دو ليبيراسيون
فوالا واخيلا على حسب كان يتسوالي ذاكي il a reçu une offre alléchante d'Arabie Saoudite. Il n'a pas repris hier après-midi. ذاكيني تخلد لا كونيكسيون تروح عندك لا كونيكسيون sur الفوتاغ بون تخلد. Donc voilà, il a demandé sa libération, mais l'Al-Wakhina, il n'est pas prêt à se Donc le week-end, il est titre post-Sakini, le plus important de Franck Duman, Raf Sherif Mellal. Sherif Mellal, il va être vraiment au Sénégal sur la défensive, passe Touloufan, il dit Fanakagin, ou dernier, Dayin. داين معث يبغى يطرف fragilisé مري مليل مثلا تمليلي ثنين الكونسيي دادمينستراسيون بلا شك صبا يطرولو ما يطرد ولكن حشم ما متفاهمنا على كل حال يمكن يتسالويتي لا جي اس كا من الفغي دو ستيلار هو كاين غنكويت فرانك دو ما حمل نطاس ذاكيني القبايل مي حملن يعني شريف ملال في البروجي نص دا شو كان il a Chérif Mellal, il va tirer les conclusions nécessaires et positives de Gouini Didaron, Marran, dernier les déclarations, une déclaration, il bouille le raf Dumas, et ben Dumas il réussit, ça va être mal, Kinin, ou Salihi dernier, ou Yadensan, voilà, Salihi, voilà, il menace de partir, Mellal, il n'ira nulle part. Donc, أكاكين سريد سكتي زوزون سكتي زوزون السكينة كتسوالي مازال ذي الصبحيت غفر جونا غفلا وتفيل كان سمضان الحال مي الفور يتزين يتمناسي كات يتوغال شي طوح ماشي كرون شوز دا شو نقول الذي هنا تاكلني تندا ذيك جيران لا دغام ذيك ذولار الدالين تثرغلا ويلي يسعان تساوي درزون هذا ديك سنتاغولا سي المومون جامي اما الساكيني سي دو سان يد سالين تثرغلا دونك دوا كاينين هي لا ريفي دو بريس بوساكيني on peut avoir une petite série داك سكتي زوزو ما تبغى ما دي كيميتنا ديث غف الويت سعادة ساون أد نسقر شاشي دينا كاين فرانك دوما أدناوي ما هذا غني شريف ملال ما هذا يهضر باسكو سي فريمون سي اون رياكسيون طري فورت فرانك دوما ونزرا ما ملال ما يخدم اون كونفيرونس دو براس نغ ما إلا كرا ان هذا دناوي بلا شك وين الديار وين ذا السيار ça ne va pas finir. J'espère que nous sommes c'est une crise تمقرن تفايا تولين يعدان دا شو كل يوم ومعذور وهذا الحقيس يقارن مزورنا دونك ما تبغى ديكي متمديت تزمر ماذا تساولم اكاد وزال من 100 عام هاد الشيء ولا ما كنا نورجسترين هاد الشيء ولا سفايبر 0772 88 88 عندها أكون أنجسترين ومن بعد ذكي الخاص وتحضير مال أنا والصوت مال تطفل النمرو نزمر أدن ساعتين لونجسترين وين لونجسترمون وين سورتيا إيه هكاكي جا كون ندير غير لهنا وكون يدملي لغا ثم ديت ما يبغى ربي أرتوفات وتحبس هاد الشيء عند الميساج تولي غالا كرا تشكي عند الميساج دايني غيبلوكين مجيد موسى ثاني تنون فوالا يقول يحبس الديريكت جدا يحبس الديريكت فوالا موسى ميرسي الدموح فانشطان في مال شي مع الناس ثاني تنون هاي تقول تحبس يولي يحبس الديريكت كي تنمير تنون